Mingh wuov camv maaiz mangc gaax. Ih hnoi ndongc naaiv yuov naaiv, mingh mangc gaax zaeng mueiz nyei dorngx. Maaih mueiz daaih lorz dorngx. Naaiv lungh ndongc naaiv yuov naaiv, nziex maaih norm baav mueiz daaih lorz dorngx fai mv maaih. Mingh mangc dangh. Yuov haic. Ih hnoi naaiv gengh yuov haic oc. Mangc njiec wuov ndiev naaiv. Naaiv nyuic za'gengh jorn aqv. Nyuic naaiv se gorngv mingh zuangx maeqc ih hnoi naaiv, mienh yaac maaih zuangx maeqc, jun ndeic yaac maaih, hnyaav hmiev yaac maaih oc. Naaiv za'gengh se yuov aqv. Mangc gaax naaiv mienh nyei maeqc naaiv. Nor naaiv, zuangx maeqc mv zungh naaiv fu'nyungv oc. Daaih taux nor naaiv, ninh mbuo heuc mbaac mbui kuotv oc. Mangc gaax nor naaiv maaih mueiz daaih lorz dorngx oc. Naaiv mv buatc maaih mueiz daaih oc. Buatc mueiz daaih lorz dorngx oc. Norm kuotv gu'nyuoz ndu nyei, gu'nyuoz ndu haic oc. Mangc mv buatc ndoqv oc. Naaiv mienh gorngv se nor gu'nyuoz maaih mbaac mbui camv haic. Lungh muonz zanc mbaac mbui gaengh naaiv kuotv gu'nyuoz cuotv nor. Gu'nyuoz naaic njeiv njeiv oc. Gu'nyuoz maaih worn nyei. Gu'nyuoz nduov mangc mv buatc. Mv buatc gu'nyuoz nduov hnangv, hnangv nor gu'nguaaic mbaengx oc. Gu'nguaaic mbaengx mv buatc maaih worn liouc jienv njiec nor. Naaiv mv buatc mueiz daaih oc. Naaiv mv buatc, maiv buatc mueiz daaih lorz dorngx oc. Yie geu huaav maengx bun mangc gaax huaav norm kuotv oc, huaav maaih norm mbaengx ngaanh oc. Mbaengx ngaanh mbaengx kuotv. Mv zeiz mbaengx kuotv oc, mbaengx ngaanh oc. Mbaengx ngaanh nor. Mangc gaax huaav maaih mv maaih mueiz daaih lorz dorngx. Mv duqv nor dih hnoi mv daaih mangc. Yietc hlaax baav nyieqc dangh daaih mangc cingx. Mangc gaax wuov ndiev naaiv. Mangc faaux wuov jiex. Jiex lorh maengx bun. Mangc gaax lorh norm zouv hlang gau oc. Daaih taux. Ih hnoi naaic yie nduqc dauh daaih hnangv maaih norm baav mueiz ndaix ndaix nau nor. Ih hnoi yie nduqc dauh daaih nau naaiv, haiz maaih norm baav mueiz yiem nau ndaix oc. Mv buatc ninh bieqc naaiv mueiz tongv hnangv. Buatc ninh yiem naaiv mbaengx-ndiev norm kuotv nyei gaengh ndaix oc. Yie gorngv se naaiv lungh yuotv oc, daaih mangc gaax naaiv. A'jang oc, yie gorngv gorngv nor waac ziux ziux dangh. Fangx nangh nor haiz maaih norm ndaix taux lauh, ndaix taux lauh daaih mv bei, zeiz mv zeiz nor haiz mbui nor, zoux dangh mv haiz mi'aqv. Yie hnangv nor, yie nor zuov dangh oc, yie nor zuov dangh mangc gaax maaih mv maaih, maaih mv maaih mueiz daaih naaiv lorz dorngx. Zuov dangh maaih 10 buon zong naaic, 10 buon zong nor se gorngv mv maaih norm mueiz daaih naaiv lorz dorngx nor nzuonx. Yietc hlaax nyieqc zih hnoi, yietc hlaax nyieqc daaih mangc nor. Mangc gaax naaiv, mv deix qangx naaiv nyei hnoi yie dorh sai daaih zorqv wuoqc, wuoqc baa jienv naaiv mbaengx-qangx oc, mbaengx-jauv hnangv nor deix naaiv ninh mv maaih kuotv liouh lorh nor, mueiz tongv liouh nduqc norm qangx oc, nduqc norm kuotv ga'naaiv bieqc. Za'gengh se yuoqv haic aqv. Naaiv mv buatc mueiz daaih nor. Yie nau cuotv nziex maaih 35 zungh aqv. Mv maaih yietc norm mueiz daaih lorz dorngx oc. Naaiv yie gorngv se oc, mangc norm dorngx naaiv yaauc nyei dorngx naaiv, nziex mueiz kangv daaih lorz dorngx oc. Naaiv yie gorngv daaih zuov dangh mangc gaax maaih mv maaih. Norm dorngx naaiv mangc muangx hnangv mueiz ndaix haaix mbui nor, yaac mv zeiz nor, yaac mv hiuv nor. Mangc norm dorngx naaiv oc, ninh hnangv nor deix ga'ndiev nqaai nyei oc. Deix gorngv hnangv maaih mueiz daaih nor, mueiz daaih lorz dorngx naaiv. Zorqv an jienv naaiv, zaeng jienv naaiv lauh deix mangc gaax. Yietc hlaax nyieqc daaih, hlaax nyieqc yie dangh daaih mangc aqv. Nzuonx mv daaih. Nor naaiv yie ih ndorm yie daaih nzunc aqv. Hiuv naaiv lungh an daaih nzunc aqv, i nzunc aqv, yietc hnoi daaih i nzunc aqv. Daaih i nzunc mangc mv maaih mueiz daaih naaiv. Ih ndorm yie hnangv nziex hnangv oc, daaih nziouv haic lungh ndorm naaic ninh mueiz ninh mv daaih, mv daaih lorz dorngx oc. Yie ziouc gorngv se laeqv lungh an daaih mangc gaax. Nziex lungh an mueiz daaih lorz dorngx naaiv, mueiz mv daaih nor nzuonx. Biauv.